Cette route, il devait l'avoir empruntée tant de fois. Et ce paysage, avait-il seulement pu se lasser de le contempler ? Même 25 ans après sa mort, comment s'empêcher de ressentir le regard pesant du général Seyni Kountché sur cette voie qui mène là où tout a commencé ? Fandou. Seyni Kountché a dit adieu à son peuple le 10 novembre 1987, mais depuis lors, le temps semble s'être suspendu sur Fandou où il a vu le jour en 1931. À un peu plus d'une centaine de kilomètres de Niamey, tout est encore indemne. L'imposante mosquée qui jouxte la grande place, sa modeste villa de vacances avec les hangars réservés aux gardes présidentiels et à l'arrière-cour, ses trois dernières demeures. La tombe du général Seyni Kountché, celle de sa mère Gao et de sa fille Ramatou, et même celle de son frère Assoumi Kountché, encore en l'état dans une concession voisine. Le général Seyni Kountché repose parmi les siens. Et 25 ans après, rien n'estompe dans le cœur de sa famille l'amertume de sa disparition. Seyni Kountché, za a tun a sinda fitina kulu. Ba zankey firim-firim wo, a si a ra. Oho, ba zankey ka furo batama ga koy ga nga goray te no a go ga borey guna. Za a zankatara. Wo-din no ay wo ga bay. Fandou borey, i ma Seyni kaani gumo. A zankatarayo ra, wo kaŋ iri go ga a bay nd'a, Seyni ba sinda boro fo hari, Seyni ba sinda boro fo miimanda. Da a fun Filinji lokkol ga ka, fuwo kaŋ ra baabo n'a zumandi, no-din no da a bana kaaru ciiri kaaray, da a fatta ga di fondo fo, kar, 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 a ma koy ga maan danga borey do koy, a si koy boro kulu kwaara. A si furo borey ra, kala day nga goyo. Han din ngey boro hinza ga tun laabo ra, kaŋ go ga koy Saint-Louis, wala man no araŋ ga ne? Saint-Louis, Sénégal. I koyyaŋo, i cawyaŋo koyyaŋo sintinayo no-ya. Kaŋ a si ne boro kulu se a tay, a si ne a kogu. I boro hinzo ra, dottijo yaŋ di ey Ɲamay. Dottijo fo ci i fu koyo se. A ne boro hinzo kaŋ araŋ di, zanka bi wo, i ma a lakkal. Nga no ga te boro, zama susubo wo ka sohõ, zama fula yaŋ no. Subo ka Umaru Jollo kwaara, nga mana ma haŋ kaŋ a ne boro fo se. A mana salaŋ. Amma hangasin hinko day no ga soobay ga salaŋ. I ma haggoy da bora din koy. To, mo ga diray mo, haya kaŋ i ga ci baabo se, i go no. A te mo, Irkoy n'a te. Ay mana général bay da kulu. Kala gomni, kala suuji, haŋ kaŋ a te borey se, Irkoy mana te a se. Haŋ kaŋ day i ga hima nd'a kulu a n'a te boro se, nangu kaŋ i ga wayme gisi kulu a n'a te. Kala ay wo doona a se. Ay ne armo kaŋ na ta bana wayme ga. Ay ne armo kaŋ na doori bana wayme ga. Seyni Kountché, Irkoy ma ni suuji, a ma ni yaafa. Za a mana koy ga te président, boro no kaŋ ga hin borey ga gay. Boro no kaŋ ga bakar borey se. Kala a ka ga te président. A sinda Zarma, a sinda Fulaŋ, a sinda Balle, a sinda Hawsance, a sinda hay kulu, nga wo ga hanse day no. Allah a tangam laabo se. Alhamdulillahi, a koytarayo ga ka ga to a koytarayo gisiyaŋo. Boro kulu mana ne wayyo. Ga ka hunkuna, wayyo wo se no. Wayyo se no. Kala Irkoy ma kambe fo naŋ kani a dogonandi a se. Wo-din no borey ga ŋwaaray. Ay wo, ay no ga hin a se. A curkusey, a hawrey, a bankaaray kaŋ a ga daŋ, ay no ga a ɲuna, ay no ga a repasser. Kulu ga ti hawru wo no i ga te a se. Ay no ga bi ga a dungandi, a go président. Nga no a ga ŋwa. Hay kulu kaŋ iri te, da manti saaji no iri nda naaru koy, kaŋ manti kurbu kurbu no kulu a si a ŋwa nga kwaara. Fo yurto, koofay, faku. Da a na ŋwa, kafe bi wo, a si ba buuru. A daa kaŋ go a ga, ga ci afo guna, ni si di a nga nda kwaara wayboro fo. Da afo no-ya. Ihinkanta, ni si di a da ŋwaari baakasinay. Ihinzanta, ni si di a da hari baakasinay. Wo no ga ci a daa. Wo-din banda mo, da borey te boro 1000, araŋ ga salaŋ no, nga wo, a ga mumsu hinne no. Da soojey no, da sibiley no, afo kulu si ne faakaaray fun nin da a game ra kaŋ araŋ goro kakaw. Tous se remémorent encore de ce fils de roi et chef d'État, pourtant si humble et bienveillant, qui prenait ses vacances parmi eux, vivant avec eux les dures réalités, mais aussi les plaisirs simples du Niger profond. A koy Limomo kwaara, a koy ɲaŋey kwaara, a koy asay kwaara, a koy boro kulu kwaara, a koy g'i kani baani. Oho, a ga dira bora kulu kani baani. Da a ka ga nga kwanza te. A mana nga boŋ sambu. A ga borey fo, a ga koy i do, borey mo ka i do, a gonda nga corey za zankataray corey ga a se, da hay kulu. Oho. To, bari ma goro day. Irkoy mana suuji, a mana yaafa. Quand il venait, ses amis d'enfance, il marche à pied, il va dans les champs et dans les villages environnants comme il le faisait quand il était jeune. Sayni talkey se no a ga bakar. Talka kulu talka, boro kaŋ na talka kaaru, ni ga di Sayni zaari kwaaray. Nga ga ci Sayni wo da a ka ne, kala da a koy ga di lokotor kwaara borey baafunayo. A ma koy mangaza do ga di ŋwaari. A ma ye ga farta laabo ra ga kwaarey windi, ga di kaydiya mate kaŋ a boori nda da a ka congé ne. Da a ka, kala day da a na farey windi. Kala da a na farey windi ga di mate kaŋ kaydiya ka nd'a. Sayni wo mate kaŋ a na laabo gay nd'a ne. Waati kulu kaŋ Sayni ka goy si kay ne wo, Ɲamay goyo kaŋ a ga te, a g'a te ne. Ne goyo kaŋ a ga te, a g'a te farey ra. La taille, dit-on, ne fait pas l'homme. Tant mieux, Kountché ne l'avait pas. Et cela n'en fait pas moins le plus grand homme de l'histoire contemporaine du Niger. D'un bout à l'autre de ces 1 267 000 kilomètres carrés sur lesquels il aura veillé pendant 13 ans, sa réputation d'homme intègre et patriote n'a d'égal que sa redoutable répulsion de l'injustice et de la corruption. Un héritage précieux dont le défi permanent de s'en montrer digne coule dans le sang de ses descendants. Donc je profite pour lui rendre un hommage. Malheureusement, c'est une personne que je n'ai pas eu la chance de connaître parce que je suis née quelques années après sa mort. Mais quand même, je suis fière d'être sa petite fille et d'entendre le bien que les gens disent de lui. Et chaque jour que Dieu fait, je prie pour que Dieu l'accueille dans son paradis éternel. S'il était encore parmi nous, le général Seyni Kountché aurait 82 ans ce 10 novembre 2012, certes. Mais là où il se trouve aujourd'hui, il est plus que jamais vivant pour l'éternité, car il est dans le cœur et l'esprit de tous les Nigériens.